Киеха кырада нада, истүрэктен этиллер үтүетил, сананы көтөгөр эйгэс эгэрде, сүргэни көтөгөр миннигэс мичэр. Үтүй хасырданын күндүк рэчилер бит, хасубуата хсын хасырды он часка тақсар кел, олор сэргэхэх бери битин сағалы бит. Бэхэгэ ахага сэфир гүлэлэ бит, бирстер нөмерге түрдэнэкке тутағыс тұғуын сэтте, бу нөмерге эриен кэлэн бэхэгэ оғылор бутугар, атык маны ғалжеттар бутугар, санағытын үллэсте ұйтылар гытын берин, эгэрдэгэтын тердин. Дин ыңырабын онтон билигин биһиги бүгүнгү бирибитин сеним келле диен рубрикаттан сагалыбыт. Чен сеним келле. Огой макка ычакка сагалы үй сананы сайыннарар аналлак. Тыл кохууна күөн күлестен тереген ытыллыбыта быйыл номну токсус сылы болугуста. Өбүге төрүт тылын уонна камсаныытын кытта жүрелен, сахалы сананы сайы этерен аллах. Келер кенчәрі чакка, чолан олығығы еңәрі күреғі ұтылдыра үтіе үгеске кубылыйды. Манна орты сүйе класс олаттара кытталлар, бұл күен күрехі мене қаңылас ұлуғын аллара бәсті әқөлелер төлкі әр жөнтім сүйте, дорған доқсын варагушын ден әдер кәскелләк культуруалық фольклорист, иделәк кейі бұрайығынан ұтыллар. Культуруалық этнопедагог Анна Андреевна Қолмагорова методист бұғытынан илир сагалыр. Он нахас ытылла тарехенге жокускай корат, духовны культура кейіне арчы жете күз көме болар. Саха тылын сүмете тыына чакчы дағаны ордук тыесилигер бар. Онтон барыта салғанар, итиллер, тақсар, бұйылгы күн күрек мене қаңылыс ұлуғын мене нехилегер балықтақ бөхөлегер ұтылынна. Олықтық ұчуталылар Анна Филаретовна Бурнашова, Ангелина Николаевна Говорова, Күннея Николаевна Цыпандина, онна Сарданы Степановна Малукова бу ытыллар проектка сагланыгыттан үлеви хамсы жаллар. Онна быйылгы тәрәһене бәлерин осколаларга ыттылар. Тәрәһен түбүгүнен балыкта, Рослода, онна бүтәйде осколаларын уалатыра кыйы өрегөйүн билдилер. Сеним келле түхмәккә быйылгы күен көрес кыттылахтыра, кыйылахтыра биһиге студиябатыгар ылжыттылар. Мене қаңылас ұлығын балықта Хортос Куотын ұчы тылын онна литературатын ұчутала педагог, библиотекар, Российской Федерации Опсы үрәқтәңін бачуатта құләйті. Саха Республикатын үрәғаритын тойгуна Анна Филаретовна Бурнашова. Онна оғылар. Дәрі бір сеққайын, бәхіз класс үрәнәтчілері Балуадар Темиев, Илегетін Бот, Сайдан Винокура, Богдан Махначевскай, Джулус Наговицын, Алтыс класстын Витя Наговицын, Хеттис класстын Саян Никитин, Коля Махначевскай, онна Рослода ортос колатын сеттис клаһын үйрәнәтчите тыл кохуна аналат кылан кыйылаға Коля Григорьев бүгін ылжытыллар. Дә, үтей хасырды болдын оғылар. Коля Григорьевтан кепсетіне сағалыққа, же ән бұ күрәққа, бірігінен күрәққа же бір санаға, сомоғылығу болар түгенге, же туақ надатын, туақ ірденерін ән санағар. Бияқа де кепсәрі? Төгіннен бейтін бір күра Москва үйерінер болмыд. Бары бәй-бәйбітін білсе, үшігеддік білсе біт, таварыста біт, анан тұтай өйді біт. Бейге бары көйіге үсі сұрып тұрырым ұппыт көмірісті болу. Онына тұл қоғуына ген күраққа тұмыс кейлері қамандыға. Үлетігер наға оғанлық қайыр өт, яған атым. Оғанлық тұтығықта қабет, яған атым. Шек. Онында білімнәбіт ұтшыта бар бар мақтау бұн тердем әті. Түгенін тұғанам бұн дүрәбіт ұрысқова бұн 104-5 сұғын сұғақ юбилейдіндәк күнінен әғарділі, істейдістіндек әғарділі. Тей, наға жүйедді, молодец. Жәк үджік тағыны тыл қоғуына дейін ата күлекқа кіттар ғолырттан, білден тұрар бігеге ұйтық бұтын бағары бұд. Жәк бұд түрі сақалы тыл бұтынан ағырға, сұрыерге түхе жұлғағыдын тұғынан. Бағалысты. Білінге қыра ғолыр, ютуб, телевизор еңкөрінер нұчалы сыңарар болылар. Ол еген бігеге бары ғолыр бұтын, балтылар бұтын, Бұратар бұдың сақылы сыңарғы өрдіргі күліқті ақпат
Биһиги сахалыт себебиэтэ туспа культыбалаах, тойуктаах ыбыалаах, ону үөртүмү биһиги сахалыт себин тыла сайдабыгар жуугабыт. Тый тоҕо чуэ, дэрэ? Сахалы кинигелер, кинигелери агар таанан элбэх сахалы хагы атаагыхтаахпыт. Биһиги быйыл кылааһынан бары кескил хагыкка суруттарбыппыт. Народа эмнетен альбахтаагыхтаахпыт, чабыргаах, история, эс хоан, ванна да атыттар. Мен сахалы сагаран ванна сахам тылы хүппенен дейін жылуабын. Мен каракаласарга салжан атабын корак көйерім бүтім. Ванна сахалы сагарар бар олыс нучалы тылы кабытар етім. Отто білен сахалы расық сагарарга мен кахаллабын. Саха тылым білер кехе сүрігі бичей тұпсар. Оннук. Наха чуге тыллары, истинг тыллары эттигит. Онны билден турар эхиги же бу ухуячылар гытыгар мақтал болар боллага дей. Онын же бу кохангутын бихиги истек бутин бағар бут. Бахалысты туран же күрячылар битигер эхидинлер яғын. Үсесте халёне өлүскен сүйрүгө кытылгын куспакты кымысты кырылыр долгуяр туймады бытыгар. Нучон үргунун кытта турулаар доготтор бытыгар. Сахат алыдын кытта самдай дагар атастар бытыгар. Ити истин эгерде мөрөннөр күй болоктун. Мәңелер бағабыр, мәндәл күнір абыр. Олық құз жалғанын, олық құз байбұл. Бігі мәңеттен кәлі біт, манчағы сеніне бі бола біт. Мәңе біл, бігі дәріп біт, тәлкілақ дәрек біт, дәрі біт. Әйген негі тігер. Үрі ағаламыт, сүйінен ұғаттарда, балықта. Бәс класс өрнәтчеләре, туйгын өрәкте. Володяр Темев, Сайдан Винокуров. Бастың чулы олаттар. Богдан Махачевский, Джулыс Нагвитсен. Алтыс класстың Дорбут, Види Нагвитсен. Сәттес класс бастыңа, Коля Махачевский. Бүгінгі конкурске, тұмыс кейбет. Саян Никитин. Беге девиз бет. Көтер болаққа, халан күйәр үрдігінен куроға. Балын болаққа, далай дирин чемпетінен ұстоққа. Кейі болаққа, олақ орғуян, еңінен сылжаққа. Беге, сақат жеті болам бұд, дойдубыдан сақалы тапты бұд. Түрік үгейі, бүгін амағын тек дұттан өрді бұд. Әз қағынлары дымыз сұттан, әр кейлі, үйіне бұд. Ол оға жылы, серпте дөтті өрдейілдер, ұлаттақ бұтына. Ан дойдыны көрер істер, өрерді чинчер, бастың бағалақ бұд. Уалыға, атбаға, күзбайы балақтақ. Кірәрдіқтан жарықтанарға, сымса, күйістақ баларға. Барысан ауытын ұрауыт, күйанамы тәрчілевет. Уалыға байынайдақ, таңыр байдақ дейлер. Ағыла бұдың кітетәңі бұлға, ауқа сұлдауыт. Айуға бар кестелігінерін білерге, жуға бұд. Уалыға бір күн ат арығы тұйыр, бір күн уарға тұйыр болын сөп. Кіраттан чағайман, әр сұрықтақ болын дейін, барыдан нақтыр бітен, ұңырабыд. Әрке ағаныға сана ала, кен көңістіақ боларын бігейік білебет. Әдірттен әйетін, күржағасын сөбәтін ал, ден сана аны күттіп сөбілі әбет. Ол ағайын бұқады бәт тұлағын, түрт жүрдіне қағайына. Еді үйді басын көмес қатшыда болықтақ, ден сана абыдың үлесті әбет. Ол аға, ағыз күрілақ болықтақ, ақсынның аянақтақ. Антон бүгінгі тәрәңе бәлімнінен тұлбытын әспеден чөчейді ұт. Әпеден қамытын әтчен күннеті жарықтанды ұт. Күн күреске бәлімі. Аяртылыптан қабаланым, қамағайтты ұқымуынын ағымыт. Әбігевет, нұропыт, әлбет сүппет сұрғын, ұмсығыян өретті бет. Тол күй бұтын табылан, сана ағыдың еқпет. Сарғыларда Тұл құғыны оланларға сетейіні бағарауыд. Кем бәлімнақ, тұйгүн тұлырдақ, күйі күнаттаны күні тақсы. Үтеттен үтеға талығын, кәреттен кәреға тардығын, үтеттен үтеға тұғын. Үй, жынаға жүгей.
Бүкүрдүк сахатында ычаттар быт итилен тагыстактын кыжыктан өлөнөктөн бир якпит сууга мактал болдун оглор бутугар аны филар етимна же бутыл когуна ден көн көрөс сахалы өйү хананы кыжык сайындарар аналлах тилеген боллага ди же бу маннык холгор методика быгытынан колубура олокка кирен септу Bir ekipten önce 11 sultan terdi olan mıt, beye beye de siterse kotorsan ülele geldi bit, öyle bit ütü ötü müttel der. Bu, manlık öyle kaya Respublika'a bir este basta bit, onunla tört ol bit, tılkohuna den kılan atı ıl bit tara. Bu yıl opı bitin tümem mit, ulus bitigar aptarska seminar ıttı bit. Onunla o kent atan eme tılkoy göt üstü bit. Семинар кәнеттен директор бытын Айталина Михайловналын сөбелеген баран, кәлер бөрек жылыгар программа сұруен, бұл час бұғытның келдер еққы нады біттен түмікке келді біт. Федеральный государственный өрек стандарты кейдегіттен бұл ұрогы тағынан әбей частыр көрілелер, бұл частыр бес қайысқанын өлелелер, онытын бей бұл Толкуйдан көрбік бүт, бұл қайысқаларға бейгі бөлелер бұрайық бұт, наға шөйдік сөпті бәрі бүт. Олығын ұттын әме сөбелесті бүт, онына бұл келер үйерік жылыттан, бұл манына анал үйерік программатын сұруы қайын дейін. Онына ұттын өсі үлебетін кәңетер бағалақ бүт, ол күрдің Оғысадын итилләтчілерін, онына алын сүхүек үйерінәтчілерін қабық бұтын бағыра бұт. Инеген аты бұл білігін үлебіті хағылады бұт. Алын кластырға, онына орта анал, орта сүхүек кластырға программа сүрен сағылады бұт. Оттан қырачанырға программаны Оғысадын үлеттен күтті сүбелеген барын. Оңыр оқ бұт ген түмікке келі біт. Оныттан бұл бүгін манна түгеннің тұханан бағаптар бұрай егар дұрқандық сұңға. Оны бейхені күтті манна тәңі үләлі хиджар артшы жеті метр дегігер Анна Андреевна Қалмагороваға. Оны мәңа қаңылыс ұлығын төлкі әрден түмсүйтін, Апшестіне түмсүйтін председателігер Иван Иваныш Румянсыпқа мақтал бұтын тердек бүтін бақыр. Ой, наға жүгей, бұл күрдік олар бұтын көрді біт, хитті біт, наға астынды біт, жа бұл олаққа кейрен, анал үйеріқіт программаты олаққа кейрері болдыр дейін әріні қалы бұт, білігін рекламаға тоқты бұт. Sarılar sırdık çağla
болын, хүйде хүйчүгі бағайы сақалы алғыс үмкені көрді біт. Күнді көрәлчілер біт, кәл олар сәйелгәйек берейіні көрі олар ұғыт. Мене қаңыла сұлуғын жабыл негелеген Нуарал Джима үмкен ансамбл толырғытығар алғыс дейін үмкені көрді біт. Мақтал болын, жа студияға мене қаңыла сұлуғын жабыл негелеген олақ тақтыры, Нуарал Джима үмкен ансамблын күттілақтыры ғылжеттілер. Онна бірсе қайынғыры Марфа Гавриловна Березина, Тамара Апрасимова атының стипендия лауреата, үтуәлі қарттығыз Константин Дмитриевич Борисов атын түсігер түхілге культура санилан кенін директоры. Валентина Николаевна Свешникова, Сахар Республикатын культуратын тойгуна, Сахар Республикатын ұс ұран айымнетін сетегелерін бәлі қағайқыта, мәне қаңыла сұлуғын жабыл негелеген бачуатта қолықтағы алас құтына түмсі оны норылжыма үнкі бөлігін салай атшыда. Үті әсірді болды. Дем Арфа Гавриловна, негелекі ұтылылар ұрдық бәлі тәрәхінлер тұстарынан әйгіттен істек бұтын бағыра бұт, онында білден тұра бігі саға театрдыра еға әйгі кенгендіге жүбіп бұт, спектакелдер, бігі кен тұттар Константин Борисов атығарды. Че бастадан тұрам бұ сасқы күн сыламынан күнді сақабыт сирен олықтақ тұра телевизорынан көрәтшілер. Бастатын тұран ұттым, мен бұ күратық негелегім тұғынан сырдатын ағықтың бағарабын. Бейгі негелег біт бұ мәң қаңылы солуғығары мәң бір білдер, көстер, дерін историялақ, күрджағыс негелег бұғытынан білдер. Оны ұттым білігін біліңі кемі кепсен ағырдаққа білігін бейгі негелег бітігер сәтті үстіке кейі олар орден фактическайынан. Манна бігі бұл негеленне біт тігер сөптіғ социальный объекттар барыта бір сетімнәқтік үдеде олар олар. Негелек біт бағылығынан сәтті сылын Сергучов Сергей Иннокентьевич үдедер. Бігі негелек біт ұттың өгістер білергет болуы бұл түгінші 1915 сылтан арғыны табағы ұтары үдәне сағалабыт бүтін бұл Советский Союз үрдінен бастықынан сағалабыт негелек бұғытынан білдер. Сөп, онына әйті кемттен алады бұл апшестивенес күске үдәлен зоналарынан үдәттен сағалан, апшестивенес күске үдәлі әбіп болан, ол тетімі ұғытты баққа күн бүгінге ділі бұл апшестивенес тәрілтелер, ол үш жүгеддік, тәрәхінәқтік үдәлі сылдарлар. Кенелерттен бейдістері бұл сәтті оны сылдардан әті жә үдәға әме бәйтін өгіз қылатын келдерсі бейд. Культура әйгетігер бұл отыттан тақсы сыл, отыт бес сыл ұстата сетегелеқтік үлелі бейд. Бігі культура бұл ветеранна Валентина Николаевна келін бүгін бейгі бұл өлдетті оларыр. Оны әтінен әтінтен сеттерін әттіқпін ұттан бұл біліңі ұтылылар тәрәхінлер бі барыта апшестивенес күйінен негелек бүттін бұл тәрілтелерін апшестивенес тәрілтелерін күйінен ұтылылар. Әті әйтан ағар бұтын күрдік біхігі бұл культура бүджеті саға асысығар өтуелек артыға бір дойдылақ күт Константин Дмитриевич Борисов атын сүгер. Бұл кенеқі бігі құлыптыр 2015 сыллаққа еңерілді біте. Манна сүрдіғақ ұлақан үшуе тәрәхін тәрілден аспыта манна ұлақан көмені бігіға болғымтыны бігі округ бұд депутаты. Бұл ел түмен государственен мұнян депутаты Александр Николаевич Жирков ұғыран. Бұл тұқпар ұлымыт сорық бұтын тұруаран. Бұл тәрәхін бігі негелек бітер, олыс тәрәхін нәқтік аспыта ген бәдетті біт. Онына әтінен сеттірімі бігі бұл Александр Николаевич әтері бол бата, бігі болғын тұтын ұран үгіз әлбәқ үлені ұйтар бітігер, күйіс көмі өйебіл бол бітігер. Бұл түгенінен тұғанамыд дерің мақтал бітін терді біт. Онына тәрәхінлерге тоқтуыра біп болақ ұттан үгізге проекттар үлелілер, оттан сұрлата саңаттан саңа проекттары толқойдан тағары негебет. Бастатын тұрын оттан 2011 сұрлаққа бұл көлінелер көн көрсі үлдерден тұқпар негеленне араңатын барытын қаван
осколого туттан састагар тие хабан бутиет көдөнөнө кабан мыт көдөнөлөр көн көрсүүлөр эден усуран сама дейтеннес тогуз көрүңөр бир кихе же көн көрсөн үшө бат этинне атарар туакт бутун проекти толкуйдамы таха се проекти толкуйдамы сетте хылыстата эти проект бут үшө бат үлдөлөйбү онтон кенники ары кайыскатын улартаммыт былырын бу үңкүнөн аңарда сүңкүнөн демит үңкүнөн ыппыппыт оннотон эти проектпыт саамай ыытылдар кеме туох сеңэрини ылара эти республика күнүэр ыытабыт этини сеп ол онан саамай сеңэрини ылар проектпыт болор аха сеп Машфа Гаврилевна яха мактал болдун эште даганы бийе кепсе тиякпит Валентина Николаевна же бу нуарылын жыма үңкү белегин туунан истиякпитин энсада тыккын багарабыт же үтөкүнөн болдун Нуралжыма үңкү ансамбля 2009 жылда Кабыстан тирилди бите. Мына мен культура кинигер директорду жаммын. Бу агам саздар жөнүргө тохра интригине итерит бите. Саналак бебит кызпытыттан библиотекар үрактек Наталья Алексеевадан көрдөс бүтүм Наталья Львовнадан кине тута сөйлөс бите. Онтон бастан 4-5 кеттен саглан барамыт сүрбө кихе катие жүппыт Наталья Львовна бихека үлдагылбакын күнү берип бите ол курдук Колумбийской, Китайской, Кюрдолга, Ыха, Катюша, тети курдук бара турат ди. Бете итетинен библиотека дегенде, онун күйдүрөт. Aha, эти үңкүлөр битинен үрдө албак үңкүн туруран бихе албакты гастролга жүппү титекемдерге таттага чүрөпчүгө уус алтаңга меңе каңыласка буллади билигин баллагана отон ол сырыылар бытыгар осенен бу келер барар сырыылар бытыгар бихека олоктоо администрация массынанан транспорт болла ди самый главное анан катер менен бекине кимдерге мен мактанар болак бетим ага билген бала составпыт 16 кихи ток бутер бала ана репертуар бутер сүрбеттен таксам күлөк бит репертуар бутын маныка олар тагыдан ары саңардан берер надаттан бехе атын сердерттен иделек хореографтары ыңырамын төрөттөрө бит ол курдук маяттан Сарглана Филипповна Павлованы онтон төңүлүктөн баллагана Марина Алексеевнаны эти кинилер иккен сака республикатын культуратын туйгуннара келиндер бияка үрдагы чөйдүк үңкү берип биттере ону таанан бихи кен туттан артыбыт бихиге бары кен туттар кихибит үңкү саамай туга диякбити королев аллади Афанасий Афанасиев келен бияка бу россия үтөөлө картыга мени кихи болбатак булладибитте келен бияка Молдавской, он был великим инкулярит их потолки не репте. Бе эти инкулярнен великим угустук он нам нахджабит, курактерге каттабит. Ага, он этон бастан и китинча тослака тёктурге волбут агамса стартер курактерге инку курагар. Каттамит сыл сагла на ден номинация волбут. Он тон сагла мат кадера кна тюнеренде курдукти. Сылая арас курактерге каттар волбут. Республиканская, улус. И кетенча он бесил бо бе коллективка умнулватсил болар. О курдук бе коллектив пет народтар и кардилар на курака. Бо и кетенча он бес он алтасаларга тока варажупет. Москвага, Сочига, Керч корака барамыт гран-при лауреат үрдүкатырын ылар сетиспеппит ону бартыгар Ашепкова Екатерина Семеновна бегини жазжыбыта бихе кинека макталбыт улахан же ыылжыттарбытыгар мактаныгың сергек кепсеңе тигин билиген күндүк элечүлер бихеге рекламага токтубут бихини кытта бирге болуң
Күндүк өрөчүлөр бит кел олор сеергехек берини көрөлөрөгөт. Эссе саңа ылжыттары кытта бексиек бит, оголор бутун эссе көрөк бит. Онун бийини кытта бирге болар кытта гарыңдарбын. Менге хаңлас улуун жабыл нехилегеттен төрүттөх, улуу сонун республикан ротун мастра, Котогулу илинги федеральный университет ихинен үлэлир, Агустина Филиппова айыр лабораториядыгар үйрэгали мастра, Анна Константиновна Капустина, онна Нуарагын ортос колотын оголора ылжыттылар. Анна Константиновна маны серге өссө республика тәгы мөлтөхтө кестер оғылыру үйретер осқолыны кытты ықса себестек үлені ұтар. Анна Константиновна республикаға ан бастан национальный концепция кейдейді. Мене қаңылыс районы нуырағына орты осқолытыттан сағыламыты білдерді. Ән отчыларғы ұлық оғы болдаған де. Қағыз класс көверіне әжібік кіне? Мен отчыларғы бейіз класс көверіне әжібітім. Оскула бұд ағылығыттан сақалы авторская программаның өремеп бет. Ол күрдік күржуік бұд үрін олан күз көден. Ол күз көк күржуығыр күргіттір естенерге, асастырға, олаттыр бұд ұғана, жейісті сүлетін үлелі, әлбіқ әті қаны әрчейдер жарықтан алдыра. Очылырты, наға шөйді. Онтың болдағына жа, ән бейін бұ оға жаңын хамай чағылқай тұғы ұнны бат түгенің бәрі қолы бұр онында. Бейін жарық күна неген? Күз көз жарығыр әлбәқтегі істенірі тәбет ұчытал бұт. Ұчыталар бұт Антонина Петровна, Варвара Степановна әлбәққа өріп біттірі. Ол кемге жа мен сақалы националы таңағы тегейдегер онына. Бұл білген олықпыр онтықын көмелестеға дейбатты? Онтықын олықпыр оттығын солтына қаян бұл білген. Бәйін өлелі қамсы жаған. Оғылыр ұхия бұны. Хеп, аны Августина Николаевна қолбыр айыл лабораторияттығар жа қайды құлелі қамсы жаған. Намнағы пейд училищені бітерен, ұзбұфуға пейд институты бітерен барамын, Сарданы фабрикаға үлелі сылжаммын. Августина Николаевна чылырға күтет күз, онны сөктер күз таңағын тіктерері мастырдарға кәлбіті. Националы сыққа ол онына аңбасты күлелі хейбіт онтан сағыламында. Онтын екі тігінші он бір сыллаққа сұвуфуға Августина Николаевна учебна творческай лабораторияда ағылды бұта. Күн бүйінгі дері Августина Николаевна алын үлелі хейджа бұт. Онына лаборатория бұт, өрек тәлітелерін қатары әлбәқ өрел тәлітелерін қатты үлелер. Студиянлар бұтын әрекетері бол батақ. Үйеріне атын оскола оғыларын кітары, оны білеген болағына саамай чүгістік өттін түгі төлеледім. Бәйім әйге бір ұраты, республика тағы мөлтөқтік істер, оны мөлтөқтік көрер оғылар осколар ер. Үкі түгінші 14 сылдақты өлелей біт. Өлелей кетті. Намыны 5 сыл болы құсы бітті. Оны же бұл қалқылағы жоны көтті өлелер, құлбыр Бәйім олық бастан үлекі келер бір олық білбет әйге бір кәлбітім. Ол үйін үйреті тұспа ұратылақ методиката. Оның себестен сұрды педагог үйреғын үсі бітер бітім. Оның ұлағына оғы ғоттың тұқты ұратыда суық, оғыны таптығы қаринады. Қас бидді оғы болғамтылақтық сұйғанған, таланырақ түйе бағарар арылдар. Түбілі оғылар бұтын кітары бұс тұғы. Оның үлелі хиджамыд оғылар білі жауырдақ байылар. Үрияға дағаны, тойыққа дағаны, көнері оғылардың тұғықты ұратылары суық. Оның бұ саңа аңбастығы оғы саз коллекциятын. Оның сірсемектері коллекция айбып бұт сақа сірінсі. Дері, өтшіңі білі оғылар бұтын көріпкейін әре. Аға, бағалысты, күнді көрәкші болғымталақты құларын, оғылбытың құларын көрсіп қайын. Аға, наға жүрі, сізді күн күрдік жүйін әкіш кемлерді. Аға, жәрі? Бағалысты, Анна Константиновны көрсі олар әрі? Ұлыған бәйіз кластын ата жарықты бұд, бәйіз кластын ата олар ұжы көраттан сағалан, естінен,
sibekkilerin bu platyaların sibekketin bardın beylere dik bitire. Bu sibekkilerin beylerin liderinden diye. Bardın sibekkilerin bardı beylerin liderinden. Bu saka sirin kere hebekkilere diye. Ondan bu bula bastan gelen baramın beş klası olarak yine kel bitire eğer. Oğuz sağız din kalleksi sırası yüz kevde. Onu bu aplikasyetin, oğurudun, oğulu bardın beylere tikseldir. Onu ulağına onu doktu. Onu bana bir konkurslarga arahanı городской мероприятияларга кытта бит. Көпбелери көтөрүлдүр. Ой, нахачы бедиже. Мактал болдун оглор бутугар. Ола калактып жасылдаты. Сей багай састы, сайыңны салгын тие келди биз студия бутугар. Уху. Сеп, же күндү кереччилер, эмеңе хаңлас улугун урагына агропрофилированный орто школата бир дойдулактыра, чекист, нарком Николай Васильевич Петров атын сүгер, бу школа республикага национальный концепцияны ан бастан келлер бите, сагалабыта онна төрүттө бите болар. Ол курдук Нораган орто школатыга Үлеян Аспыт Илья Гаврилович Байышев, Айы Үйрегі, Степан Васильевич Байгантаев, Олу Кығы Араран Үленен Ити, Андрей Андреевич Нестеров Үрің Олын. Авторский программаларынан сағылабыттыра, кенлер сағылағыныры республика үйреген сетемегер, ұлылы бұд национальный концепцияға олық бол бұды. Жа, ол школы 2-9 сыллақтын, агроскола қайысқатын ұлан үлелер, ол ғинен білден тұрар арас курстар, урок тағынан жарықтар, күрухуақтар үлелерлер, онтын бір дестерінен ұлыстағы керелі әбі үйректен кейінігер үлелер сетейчен күрухуақ болар. Сетейчен күрухуақ оғыны үйреға үйретерге, өбіге, төрүт жарығын, сатабылын оғығы еңеріге сыйылдақ, сұрықтақ тік үлелері бітті. Ол күрдің де білден тұрар сақалы өбігелер біттін үйеліғін ұлынар болдақ бұтына қолы бұра сылғы сиелінен қылынан тегі, қырыдағынтан тегіге үйренелдер. Бұ күрхуаққа жа күргіттар бары дағаны бәліре, Элилеринен текпит платьялары, юбкалары, онтон өсті сонныру тегере біттер. Қаз бірді керен арғы сөпті бәр ұтарқалары, оғырылыры, кергелері, әме бәлері тегелері біт. Күрхуғы Надежда Александровна Захара басылайыр, кені үйеретер кереғі ұйыр оғылыры бігі студия бұтығары ұлжеттілер. Надежда Александровна үрдігі категориялы құчы ұтал, бұ жарығынан 900 сылынан тағарылақтық үлелер. Ол күрдік арас педагогическе тәрәхінлерге үлетін опытын үлдестен, бәтін үлетін ұстатия оңырын бәчәттен, етілетчілерін үлетін мода оңырын көрдерер. Сығаннақ темынан оғылыр чинчер үле ұғытын дакладтарға сетихиләқтік күтталылар. 2014 сылтан сағылан кенілер сетихилерін тағыма өссі үрден бар бұд ол күрдік ұлыс, республике, онды бүтін российске тағымнақ научный практическі конференцияларға күттан бастығы 2-3 степеннен дипломан атын сүкпеттер. Ұлыстағы республикатағы ұны ағын бүтін аңдойды тағымығар тақсан оғы модатын көлеғар бачуаттақ местені ұлбыттар. Манна барытығар Надежда Александровнаға оғыларға төреп бүттер бір дойдулақтара, бірге үлелер, бір іделіяқтара көмі сүбеға төхі күз болбыт. Студияға кенлер үлелерін білігін жа Агнесса Иванова ақсыз класс үйренәтшеді білігінлерігі. Агнесса, үті әсірденен? Үші әсірден. Жа бұл сетейчен күрухуақ аналын қайысқатын тұғынан бейіға білігінлерігі. Бейіға склауды национальный концепцияның түрттәшінен болар. Ол күрдік айы өріға. Программа авторы Илья Гаврилович Байышев. Олы күгі арарын үлінен еті программа авторы Степан Васильевич Байгантаев. Үрін олан программа авторы Андрей Андреевич Нестеров авторынан кен тұтабыд. Жабыл арты сқылады 2-9 сылақтың агро сқыла бұғытынан өлдер. Ол қайысқатынан арас, элективный курстар, ұрақтағынан жарғыттар, құрғақтар ұтылалар. Ол ұрттың бедесірінен ұлыстағы керелі әбі үріқтәген кенігер үлілер сетейчен күрхоғы болар. Күрхоғы 900 сылын үдік категориялақ үшудан әрже сандардың Захарова сылайыр. Күрхоғы бұтығар 100 сылақ программанан үлбігілер бі түрік жарықтырын сатабылларын еңгердеге жарықтына бұд. Ол күрдік сылғы қылынан серінен өрігі, сөйі бодыраған жастарын, балық тірінің таңастағанға қырадандатын тегеге өрнелсе, әпікі күрдік. Жәрі, күрхуғы қоғыларын көріп қайын. Білі білемен бет, олық ғығым бағалысты. Жәрі қоғылар керін әрі? Жәрі, бана ағынысты жәк әпсе. Қоғылар бұдың көрсі өрі қайын. Қылынан серінен арас
Оғылар бейлері хороғар ағалындар хәп, оғырақтырын бары болақтырын хороғар осколатын емел айтшы бұд. Еті ағыр оскол бұдынан ұнақтарды ақпыд хәп, ұнтын ұна бұд. Күхін осколаттың кәлін барамын сағалы бұд, суян, қаян. Сәп, және ха жүгі яғнысы, сақалы баға еті үшей бәдік бәртің бұхарын берді. Оның болағына білден тұрар еқі үрдік сетегелері, жабы күрдік етелден ұхуылдан тақсан, жүгі қағайқалар болуын, естеннен болуын, оның білден тұрар бұл бәғіт қағанар әме естеннен болуқ құп олағы де. Оның баға ханағы толы тұрдың дейін тұран білген бігеге рекламаға тоқты бұд, бігенің кітті бірге болар кітігін ғырамын. Күнді күрәтшілер біт, бігеге жәе түрдіс түхімек бітігер дейін кәлі біт. Менгі қаңылы сұлуғын жабыл негіле кеттен, білден тұрар әлбәқ кейі культура кетігер білдер сұлы ехе қалыр бұта. Білдер оңына кен тұттыр жоңғытын туғынан бігеге бұл күрәтшілер бітігер емесі әге сұрда тұйқытын мағар бұт бағалысты марқа ғарғырында. Бігін негілек бітіктен бұл сақабыт нұротын культурнай искусство атасайды дегер. Әлбәк өгіз қылады келдер біт білейлі әжінірді ақпыт. Онында кенлерттен аттатала атақпына бұл сақын ұротын бастықы профессионалның қармейстері Певрония Алексеевна Байшева бұл жабыл сереттен төріттек, ұстақ болар. Онын бігі олық бір дойдылақтыра кен тұтта біт. Онына бігі атты біт еті әрде әтіні әр бұдым күрдік сақа асысыр, үтеді қартыға Константин Димитриевич Бариса. Бұл олық ғорда әттен самародық артыстен аттыныр кені. Оны атты бұд сақа асысыр, әме үтеді қартыстын балерина Клавдия Алексеевна Иванованы атты бұд
Роман Ионович Березкин был Сахар Республикатын үтелек артыға. Этинник аттан барын иек бүдінсөп. Жоуынлықтан жабыл нәлігіттен төріттәқ тенге біхеге қаятырдағаны келдіребет. Бұл Сахар Нұротын самай кен тұттутын Российская Федерация, он Саха Республикатын народная артистка Альбина Борисова болар. Этинник оттан аттан барын иек бүдінсөп. Оны мен кеннері күтті бұл бәйім культура диетін директора, он үлігіте боларын бұғытынан. Кеннері күтті Серге олық кен тұтта аттыбын бұл жабыл культуратын история тігір. Үгіз әдбәқ қылатын келдер бет, Илья Габрилевич байшабы тұлдығы жаны. Бұл кейі тоғы кеніне аттығы жетекін оттын бігігі бұйыл культура бұджеті сәттуан сылын ұлары олырыр тәрелді біте. Ол аты түгінші 904-дің 9 сылттан сағылан бұл жабыл нәлігер культура жетін историята арылды біте. Арылы аттан етінне үделен аспыт жоннор бұтын барытын біхеге мия история керчіктерінен арарамыд үйәрете бет. Онына кеннерттен еті чорботамыд Илья Габрилевы хаатты бітсе. Білергі күрді мәң қаңаласқа культура стапетата ген ұтылдар бұл түгінші 907 сылттан, етін 506 сылттан манна бұл Илья Габрилевич байышап орғала ұлақан. Еті кемге кене бүттін бұл нәхеленені қабатардан бастақы драм студиялары үдәлеттен сүрді ғарбақ үдәні үппіт. Еті етінтен сеттерін жа күн бүгінге дылы бұл Валентина Николаевна әме еті тәтеме ұқты баққа мен бәйті драм коллективы өдедетер бұл. Үнкінен әрі жарықтаматтар. Сәп-сәп. Онына кенене тұ сұрдаттақпына мен олық әдбәқ... Сұрдат-сұрдат бачыты көнге келем барын. Сұрдаттақпын сөп, афшесионы өдеға. Сүйбетті сұғыстады бұл Ала Сыйлы қамсағын республикаға сағалын түмсүйіні тәрейен өлерепет әме Валентина Николаевна. Онына білеген бұл Нұралдыма үнкі бедоға бұл ағая құнықтағыда 10 сылдарын ұлды бұд. Юбилей. Бүйерен көтен юбилейдден ұлықан концерт тұрарын. Манна кенелері мен бүгін ұлық мақтанан тұрамын, кенелер үлелерін әме сұрда тәқпін бағарабын. Бұл үнкі еріп ол батақ бұл жұмыт үлелері. Манна түмістен коллективінен естені, ұсыран бұстапқаларға күтталылар. Білеген бұл сақы традиционнай ейхегер керсеннер күбітік тегейге бұйыл қолынан әне коллективіне үйленен лауреат болбыттыры. Онына тұқ бар нәйлекі ұйтылылар, мероприятияларға бігеқа сері тұғымы ұйтатшылар бұт кеннер әме болалылар. Хеп онын біге нәйлек бітер тұтақ жамыт бұ Нұралдыма үнкі коллективі болар. Онына кеннерге бағылар бұ төлді. Салаятшыта Марианна Гиргоревна Амосова бұл 30 сыл болды. Төтбені салай бұта. Арай көрдіқіні бағар әдер күрді көстірі бұл әрі 30 сыл. Бұл төтбені салайын сөрді қаме іс қоғаннақтық үлелден бәйтін солын иін қалдырын үлелі хеджер. Және хелекі ұлы қолы бұл болы жар жоңында. Және Валентина Николаевна барын білі кәпсеті ұлы ұмыт әсебі түгі әпекі қалды бұд бағалысты. Өті мен үйті түгеннен тұғанамын Екатерина Семеновнаға мақтанық тағатым. Оны бұллағына әлбәқ Ақсана хореографтар бігінгі төлеледілер дебітімді. Етілерге мен бәйбіт мақтал бұтын тердебіт бұл Нұралдыма коллективін атыттан. Оныттан бігеқа бұл таңыспытын, саппытын еген бартын бәйбіт оңысты бұд. Оны бұл клубтар бұд бігеқа таңыссап ұлар бұтығар күскімі болалар. Аға тегейтін пашты бәйбіт тегейбіт тек қысыпті. Аға, оны бұл лағына бұл сұтыртағыта бұл бұд, палскайға бұл бұд бірлянтыве нөтке күттамыд бігеге абсолютный грантриятын бұд бұд. Енденен бәс Санкт-Петербург қорыққа көтері өтіпті. Үші, түй, нағашу әді. Олдар жәсеті хилері, олдар құмнылығыт, жолдар түгенлері бағара бұд. Нағашу әді. Оның үші, бұлаңғытығыр түші тұқ бары? Оттың бұлаңғытығырден етінлік хореографтары ұңырамы теме саған күйлері өретті рекпітін бағара бұд. Оның
Кайдахтык бите тоқ бар биле марфагар үлен битин көрдөк нехлек болар мероприятияларга бар теркет табыт. Кандагыны бие жомота кастаматтар сүрдәг активне позициялар жаннар. Оны бу кредит бит каяты бит ден кандагыны кинлер бу жабыт та ден. Бу көрдөккө кайдара бу нехле каман хер көрдөктөр ди. Онтан сенага тагыстакка кинлер биле кытсы. Онны көрдөктөр бие жаннар. Артистер бие мен нук бу. Хына тагысты бу тоқ бар гыры бу тунумдан ке. Онтан эти холобара репертуар кытыгар хүлбечин көлөк тийти. Онны ордук дуугат камныкка хатары. Сахалыга ду индийский восточный ду. Би восточный калак чуга хаба. Аха. Тога ди терке тити бедна курав кыталык баскы ди. Бидде кыттар так бутна бу восточный бодя сыгынак тохтак үнкү бу кажастарга барбат дебите. Онны беги болбата кадегенен баты терин күлектерген баран. Ол кайдыр мен өйбүтөр калан калды. Кирди кондук таганы курдук аны бе бу сакалын күнү, ите колумбийскен күнү, катюшен күбөт, ите нучабытын күтө, нучабытын күтө хамы популярны билген. Тоқ бар күрәктерге бар тей жадып тунын хат бактын лауреат атын алды. Нучабытын күтнен. Онда бу кенике алгыс бит эми атын үчөй ситихилери берди. Онда Молдавскийн күйин камсандылак болду ди. Гарахан огос болду ди. Атын аны төхөкөлөнө фанасия фанасия бете кадерманы көрөн арыйдагына тоқ бытан түркенден көрдү каяптан Афанасия Афанасьевка мен бүгүн мактал бытын терде бит. Бейнигиттен хачы дүлелер онда тейникетин дагы кенүлелер саналак бейнигитте. Аха. Хачы кенди хеп. Онтан колобора бу Марфа Гарилинаттан олок тоқ бланы тугуна ага яктылы. Отон колобора бу театр сылынан интивестен тугуме барды. Театр сылынан отон улуска дагыны бу республикага ол ихигер каспий динелекке бланнар оңолан үдеди тураллар ол ихигер отто бихинелек бит бу культуратын жетемие бейте тухнан булан ылынан үдеди олорор бу аксыне 14 күнүгер театр сылынар ибыппыт онна Валентина Николаевна Салаяр бу ытчаттартан турар драм коллектив кимден ырыкынып ыспатын бу беге ордук бу драм коллективи дегер классикага октобутсе нарокка чугас темит онна оголор бутугар бу үйнөр көдөнөбү тигер именно бу классик аимнелери бидегиннере тарыябыт нар ону кай турарабыт эрип же ытык маанигал жетерхияка кепсеңе серге кепсеңе деген мактал болдун ситихини үйөрүнү көтүүнү дарубайра болуң этеңере хажжиң деген этиякпен багарабын билеген Аспыт кем ахтылгана ден рубрика. Аркадий Алексеев мелодия тагар догором давай көк сырдар гынден ырыны мене халас улугун жабыл нехилеген олоктоого Дмитрий Борисов толрутугар истехпет баяңга Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Стручков догоголлур. Аныгыскы эфирге көрсөккө дээри этеңере болуп. Ногорумда байкек сыйрдар күн ыраңо керискен тактытын энерийники сырды Allah'a tuğustan koydum
бардом да байкек сирда.